Туган табигатыбыздың хозур күренешләрен интернет селтәрендәге фотолар галереяһын байыту. Яисә сәхифәһендә шапыртып мактану өчен түгел, ә инде кулдарын күтәреп, изге рухтарга хөрмәт йөзеннән сүрә салаваттар багышлап, Аллаһтан илебез өчен кут-ырыс, якыннары өчен иминлек һаулык һорау өчен юнәлә был урыннарга зиярат кылучылар. Иң дөресе һәм мактаулыһы шулдыр. Дәүләкән һәм Авыргазы төбәктәре сигендә Япар Янбәк авыл эргәһендә ерләнгән Сәйид Ягъфар Ишан янынан да кеше агымы өҙөлмәй. Бүген бында йыраҡ араны яҡынайтып, Урта Азиянан килеп еткән Тажи ғаиләһен осраттык. Ягъфар Ишандың ҡабере янында ҡылынган доғабыҙға Аллаһы Тәғәлә тиҙ арала яуап бирҙе. Был юлы ла етди мәсьәлә алып килде һеҙҙең тарафтарға, тине имандаштарыбыҙ. Ягъфар Ишанов бөтөн ислам диненә билгеле, донъяһына билгеле ҙур ишан әүлиә, шулай бит. Уның тураһында безнең мөфтөйбөҙ Ризаэддин Фәхретдин дә Асар китабында яҙып ҡалдыра. Ләкин ул яҙа уның тураһында тыуған Шишмә районы станцияһынан 10 саҡрым Сафар ауылында тип. Ул дөрөҫ түгел. Әлхәмдүлилләһ, безнең Дәүләкән районында Яңы Япар ауылында билгеле мәғрифәтсе Сафуан Яҡшығолов тураһында. Ул Аҡмулла кеүек шундай мәғрифәтсебеҙ. Ул уҡытҡан Иҫке Япар ауылында уҡытыусы булған һәм шул ауылының директоры Абдулмөмин Ғилманов олатай менән шул уныһы директор булған, уныһы уҡытыусы булған. Уның яҙмалары буйынса беҙ яҙып ҡалдырған ул Ягъфар Ишан тураһында, шулай Ҡәнзәфәр бейебеҙ, Хөсәйенбәк хәҙрәтебеҙ тураһында һәм шул ауылда минең булғаным бар. Анда менә мәжлесләр үткәргәс, Ягъфар Ишан исеменән Ишан ҡартатай тип хәйер-саҙаҡалар тараталар. Шуңа ул яҙмаларда Ягъфар Ишаныбыҙҙың беҙ белдек Иҫке йорт тип аталған ул ауыл. Салауат Юлаев ихтиялынан һуң 1773-75 йылдан һуң ауылдарны менә Дим буйында Дәүләкән, Шишмә районындағы ауылдарҙы 50-дән артыҡ ауылны яндырғандар. Шул Иҫке йорт, әлеге Иҫке Япар ауылында уны да яндырғас, Ягъфар Ишан 28 йәшлек була һәм быяҡҡа Өршәк буйына Янбәк ауылына күсеп килә. Шул Янбәк күскәс Япар Янбәге тип атай башлай. 10 ғаилә күсәләр. Шунан мында өйләнә, шулай уҡ мында ғүмерен итә, сит яҡларда ғилемләр ала ул. Шулай уҡ билгеле тарихта бар ул. Лоҡман Ҡантуның ҡыҙын кәләш итеп алып, шул яҡларда йәшәп ята инде. Шулай уҡ Ягъфар Ишандың ҡартатаһы беҙ былтыр мына Япар ауылында астыҡ. Уның шулай уҡ зираты бар. Сәйди Сәфәрғалы улы, шулай уҡ билгеле ҙур әүлиә, тирә-яҡҡа даны таралған инде. Әлхәмдүлилләһ, ул Дим буйында Иҫке Япар ауылында тыуған шәхес. Сәйид Ягъфар Ишандың шәжәрәһе әлеге көндө теүәл генә билгеле һәм инде уның нәҫелен дауам итеүселәр Иҫке Япарҙа йәшәйҙәр һәм инде Яңы Япарҙа ла уның нәҫелен дауам итеүселәр бар. Хәлиуллин Филүс ағай менә 40 өйлө мең ырыуының етәксеһе. Ул шундай инде халыҡтың тарихын тергеҙеүҙә, тарихты тергеҙеүҙә ҙур көс һала, ҙур тырышлыҡ һала инде. Уның тырышлығы менән генә 3-нче йыл тарихсылар килеп инде Өфөнән. Улар Япар ауылында шул хаттан бик күп хәҙрәтләр ерләнгән. Тарихсылар килеп, ул ҡәбер таштарын уҡып, аптырап киттеләр. Күпме Башҡортостан буйынса йөрөнөк, мындай бик күп хәҙрәтләр ерләнгән, инде зыярат күргәнебеҙ булманы инде. Беҙҙең халыҡ элек-электән әүлиәләрне яратҡан, һөйгән, уларны хөрмәт итеп, матур ерләргә, тауҙарға, кеше тапап йөрөмәгән ерләргә мәҡәмдәрен ҡуйғандар инде. Һәм инде элек тә кәшәнәләр бик күп булған. Мәҫәлән, Ярыштауҙағы кәшәнә 1942 йылға тиклем булған. Һәм инде һуғыш ваҡытын башланғас, халыҡлар күп иттереп әүлиәләргә зыярат ҡыла башлағас, ул кәшәнәләрне инде күп кәшәнәләрне емергәннәр инде. Әммә ләкин ул ваҡыттағы йәшәп ҡалған бабайлар ул тарихты кәшәнәләр булыу тураһында халыҡҡа еткереп ҡалдылар, Аллаға шөкөр инде.
Күп галимнәр дә әйтәләр, шейхлар да, остазлар да әйтәләр. Пәйгамбәр галәйһиссәлам да әйткән, шундай изге йерләр бар, дугалардан тиз кабул була торганы. Кемнәрнең дугалары кабул тиз була? Отай инәнең балага әйбит. Шуннан тагында сәфәр бәндәләренең Аллаһка ризаласын юлга сыкканнар икән, шундай урыннарда дуга кылып торасак, Аллаһ Тәгаләнең дугалары тиз кабул була. Зират кылу тәртибендә халыкларга аңлатып китәсе килә ине. Менә кайбер бәндәләр аңламышлан Аллаһ Тәгаләгә дуга кылмайлар, анан хораулары бар. Белтеннәр инде Аллаһ Тәгалә бирүсе, Аллаһ Тәгалә шифа ияүсе, Аллаһ Тәгалә безнең дугаларны кабул кылусы, әулиябез ул изге аның дусы, аның хакына бартында бирүсе. Бер Аллаһ Тәгалә белә. Иншалла кемнәр зират кылалар, аның рухына Коръәннәр укып дуга кылырга була. Әйтәйек, бездә аның рухына 3 Ихлас сүрәсе менән Фатиха сүрәсе укып дуга кылсак, иншаллах, Аллаһ Тәгалә ошо безнең әулиябезне шатландыр. Шундый нидән рухына ирештиреп аны шатландыр. Безнең аның өчен дугалабыз аңала, рухына ла ирештен, дугалабыз, үзебез дугалабыз нисек итеп, иншаллах кыямәт көне ошо әулияләр белән бергә булсак ине дип. Аңа аның дәрәҗәсе зур. Без аңа сәбәпсез тагын да аның Аллаһ Тәгалә дәрәҗәсен күтәрсен ине дип. Без үзебезне сорабыз, хәтта ул изге бәндәнең дәрәҗәсен күтәрсен дип. Шөкрә дөрес итеп менә шу зират кыла белсәк, бөтен нәрсә кәйфиләбез. Аллаһ Тәгалә безгә шифа сорасак, шифасын бирер иншаллах. Балалар бәхетелә бер, иман байлыгы бер. Безне ситләтмәс, аның хөрмәтенә иншаллах дугаларыбызны кабул кылып моратларына ирештебез. Безгә барбыз иншаллах. Изге урын янында матур гыйбадәтхана калкып сыккан. Якын көндәрдә ошо ырыслы ергә юлланган һәр бер кеше күз явын алып торган ошо мәсҗидкә инеп намазларын укый ала. Сәйид Ягъфар Ишандың зыяраты янындарак аккан чишмәне лә уның исеме менән атап, әүлия яныннан үтеп йөргән юлдагылар бында ла һугыла. Риваят буенча Ишанның атының туягы баткан ердә һыу сыккан булган. Улыны кадып, тазартып куйган. Без дә бу матур юланы дәвам итеп, якындарыбызга шишмәнән һыу алдык, дугалар кылдык.